Ah, lo, lo, Honda ya. Ah, urang ndak lo ado lah. Ah, cubo telepon mantir kan lira. Halo, Bos. Ko Honda lah sakik lo liak ah. Sa datang siko dak? Ah, den kirim aja alamatnyo. Ah, jadi. Ari nanti aja lamo-lamo lah, Bos. Dah, assalamualaikum ah. Dah. Ah, jadi ndak lamo lo paja. Ngarun lah dulu. Kok ndak ado. Ah, baa yo. Ah, lo kanai Honda yo. Ko ha, Honda tibo lo panyakik lamo dek urang ah. Bonek mali baru-baru ah, panyakik murah lo. Yo, ado nanti jo siko ah. Lai bawa kunci-kunci ndak? Lai bawa kunci-kunci? Ndak ado den bawa kunci-kunci lah, yang ado ndak dari bengkel, ado dari rumah bini tu dia. Ah, tu tapaso kunci-kunci yang ado di den jo kini, Yuang ah. Iyo, ni coliak kunci-kunci den lo ah. Coliak tu bolo. Aku adonyo Yuang, baa lai. Lah tolok dek kunci-kunci tu, Yuang. Ndak jo tolok dek kunci-kunci dek ko, den agian tu api dek ko. Ah, ko kunci-kunci, Yuang, ah. Ah, kalau lah dek ko lah tolok dek, ah. Ndak tolok dek ko, yo api jo ntak, Yuang. Ayo, pelok lah cek tu, ha, kok iyo, ha. Bialah nanti tu, Yuang, ah. Dia ndak pelok, Yuang, ah. Ah, nanti lu, Yuang, ah. Boleh lah dari Surya sapatang kena, konek dia nanti, ha. Tu kedai lo kan suah pai pajak lah. Nak botiang ah, nak air lah. Daripado bosan lah nanti ah, dia lah nak dia jepit. Malah paja, lambek nah. Sakik lutuik dia nanti. Ah, tibo juo paja kiwe ni. Ko rokok lah, Yuang, ah. Ndak lamo eh nanti lah, Yuang. Yo, cik tu memang lah, nak ponek dia nanti, jangan lah dia. Lang pelok lah tu lah, cepek, ha. Cepek, step, Mamang. Ah, lah, Yuang, ah, caliak dulu, Yuang. Lah, lah, sudah juo dah jadinyo. Ya, dicaliak antahlah, ha. Tadi dak ado tanago urang lai, ah. Daki ko dak tolok deh doh. Ah, den tes tu, bah. Yo, sojuak tanago ya, Bos. Tu bagalo di kono ya, Bos. Tu, ah, piti bali rokok yo, ah, jo tu, ah, piti bali minyak, ah. Nak tanah pulang ciek, ah. Ko lah dek Yuang, ah. Ko den tanah pulang ko. Culok dek 20 ribu tu nak. Satu bali minyak dek kan deh, ha. Tadi minyak bagana.